China wo, China ni lugo rao, aro ni China ni rastro houhgra no khadumo nuhlai ha. Brao China ni rastro houhgra Xi Jinping no hai hai hing ye brao lama wo brouh gbang khe ongkhaih ye khadumo nuhlai ha. Akhe bo khadumo wo sorkar pai ya ni baoh ye aro ni prosason ba army rao bai khe ye aro ni lugo proja rao no butouh pho khe ha. Mami khe taoh wo China wo uchih ha coronavirus ba COVID-19 ni raisamo ni baoh ye aro lockdown khe ha. Hing khe aboro wo one COVID policy hing ye khemo wo aro ni lugo rao bari chá ya ong ha. Mami khe abo one COVID policy yo khe je brouh COVID-19 nai brao khe je aro je tong thing yo no brao choh ye tongnai hing ye khobor wo samo abo no joto khadumo nuh ha.